Ӧні бӧръя кадӧ ведь, асьныд тӧданныд, тайӧ ошъяс зэв уна кутісны локны матыстчыны. Свалкаяс вылас коялӧны быдсяма дзивӧсӧ. Тыдалӧ, сійӧн ли, или жӧ вӧрас кутісны повны, овны, йӧз дорӧ локтӧны, но матыстчӧны, вошӧ сиктланьӧ. Сэсся воддза во ёна ошъяс йывсьыс мыйкӧ вӧлі. Вӧрас жӧ ворсыштны мукӧдыс муннысӧ вӧрас. А менам выйым Годо, ӧтлаын вӧлі сылы, Петя Миш, Петя Петя Мишӧн шуӧны. Сійӧ висьтавліс меным, ме ёна сералім. Ме пӧ ӧти кас водзӧ, арсяс водзӧ, нёйӧд шор сайӧ мунны заводитны мыйкӧ лэч туй пӧ новлӧдчыштны. Вочӧн пӧ сюлаяс вылын да колӧкӧ пӧ шедас. Нопйӧ сипас водзынас, сюялі сёян, гӧтыр пӧ пыр мыйкӧ видзӧдӧ, нинӧм оз. Сэсся пӧ друг юаліс: «Тэ пӧ кытчӧ эськӧ мӧдӧдчин?» Вӧрӧ пӧ кайла, нёйӧд шорӧ. Колӧкӧ пӧ мыйкӧ пӧтка вен вая вӧр да, шедас кӧ пӧ да. Уськӧдчис пӧ пидзӧс чань вылас. Мишук, эн мун, ошъяс сёясны. Картупельыд кертӧм, пенсияд босьтӧм, босьтан пенсиятӧ да, выльысь кайлы. Сэк мед сёясны, ёна сералім.